chitabana chinyaroka nakina atarire na kemuntu musani wale nabako hotelia marita alafu tukaendelea kuona nama itinke mtu bono teto origerie kamera oteba marieta ao nkayokoru miaka ya ukiora atakayokwane miaka ya no option eso muntu musiba a female the lazima te miaka yao you are miaka iri yao ne riokororokan kabisa. So rigerie kamera sawa mami torigererie kamera okwane rieta ngaike nyorokia ongereki na probably miaka if you won't mind. Yeah. Sawa haya bono tutebingo aye iskuru ore gose kwa kore skuru nkaigwe ikire Samsung Skuru bono na join form 1 school bono corona igo yanyorete kore form 1 okay tutengo challenges gwaitire bono gise corona muno risko gaigana arari akonyorire inki gia chenjiri nsobo gimabwao inki orotie kie igoro ya corona inki gwa somiri kuru take rusi ya corona ostora igwiswali eri inki gia chenjiri sobo gimabwao Wana wesa wana ni sauti oko banda kuba pregnant nakikia bete what happened inki digerie tenena to kwano tarigerie kamera lakini togambi ombi tari toboa sawa ondete yoko goita mwana ni igisi na kiarengi what happened Tengosa. Ni timu buro itungo nare buni. Ni timu kento. ekere mwalingo bosani ni mwachakanete primary Kore class 8 Ejua last year. Tarwa kamuto. mu last year Manga nare krase kama. ba somere na primary Nge kago kora ire mbako karora na gwanje. okay in short kere mwenge class 8 ndi mwachagete ko engage in sex for class 8 wose kere waswete secondary okuru class 8 no busani tumwarenge busaye inki na kia o convince timba ko gancha utaganchire kere ko class 8 Nge kago kora ire. inki Nge mbaka uganja uganja. Obusa ajeta aringa gocha mino korangeri osineri ruba bakolikeire osino musane yagatumikire ocha gotebi integete tobe nayo busani kento getente itonkore ndete andi we imagine to so kayonde bwenzi ototebi ndete kamire so that mois konde bwanzi ore metu yago tarwa nerenge kasa comoose comfortable koba moli ndi kere okay labda ritsaire ya okongei igone metienyere ngore kole molto metienyere sita okay go watigaire metienye tatu nyoru mwana kere kwa nyorete kwa bere molto inki gwa korete igitangani mwibojo mama mino stato mi pole na kigwa korete ukamanya kwa bere molto kwangu kwacha science chia chake tukwa chake kurwara mukaenda nyagitari kana kwachete nyagitari nakia mo nyagitari agotebe andi nakia reacted kera kwa mwa kera nyorete kwa bere muri na gogete gusinikia korete ngia korete na kumaniti na baiboli mwiboli o mama Mama tangu. nakogere ngia wote no mumuro yo kwa to borito mukona mole nere makabani ati eto kwanere
Wamatebete kwabere moruto. Esime kwa mwakerete. Mwomeranite nere. Wanigana kia basani bawa. Nobatu wanigana basani bawa. Ngwatwarite challenge labda musani gitagutigese incho kwaberenda use umuntu agatebya omwana wetu otara na mwesiki geto asarigete. Bada basani bawa mbagenda. Orite yogosekerete. Abaya ba school bamanyira abalimu usondite yo mai. N'abana. No kwabere moto. Bano momuro oyo ere nakimo bangite nero omwana. Nkwanya kumuli aseki. Ai nore radio nyoro mwana utira ne school pa school kere gore janyo. Momuro yere we bono kweto bultonga skia ko na bate gas kusine ne school wali. Ne school ke osoma. Nyambare boys. Okay. Igonara we ampaka lero buna murto. Tanya ukuri na enkwanya kumuli. Morange gusamenye tatambe. Iwona ngiange. Mwanya kumirana. Yokwa ngora temo uri komuri. Igono kare before bono tara muri tona kimwa komera ndekisimi mwaga akira ndi wose wagatire mbaka mwana. Bacha basani bawo. Lakini bono ko batomari. Yesoba muri tona ria chenchete. Alafu basani abo bali ngo batuma squeeze barongo koligi bale bakoligi na kyo gandra. Barongo muri to bale usema kwa to basani bagandra to se barongo mbagwati. Baroba bete muri to bakarusi bayukanga. Bete kwa korete bya. Korasi gango. Okorusi. Enyagitari bakwenda gose bakorusirinka. Egete. What's that? Egete asoneire gusaka betu muri to bakaru. Asonere tu ase yanga. Ende yo karu. Obune form yo borogi gosenki. Tinda understand. Arengi muri to gasonere bete. Ende karu. Gasonere bete ndaba muri to bana. No, I'm trying to figure out work in relation to abortion. No, but I'm going to say, labda no ma etingi take each minute. Ego mongino itora molina to elete to kabato cheto to sone. Ni kera liko kone kwenda ngo iguba kone kubetu chisindani ke muntu. Bande bangu sunama bako. Ona liende ngwetere process ino mwana ka negete tungo sonere ngwete yanga. Asoke bwe. Asoke bwe ka ndejo mwana uyo akale. Alafu na bande na kibaru sitino yoyo. Isa to. Mosa manera skura yana. Urutiliza tu. Yo kera chinsa nege tago sonere. Direko. Oye ntoche tomoli. Oye mpaka turaje tomoli. Yago so. Yani yago sonere gete iga enderi yaru yoka. Nayo gataye go sonere ukanga. Mamo mine na uteto rusi. Mamo onde na ro temeto go te rusi endi se familia. Mamo ro yo era tango te rusi nane. Oyo ko to bul. No nya. Oruri kwa kama tebeti kwa veru mesiwa. Kera kwa mateti ga kire tu ago tika ga kwa kana. Nkia ote. Ningia omane tente to ko iro. Exactly. Tene origere goro. Oto tene na ki a tebeti ga nai. Ago tenyo to ko rusi moti go bosani. Bagenda robo sana.
Iko bono nyeturi korusi, that means moko gendera busana. busana. Na yo kamwa afadhali mo gendera busana lakini turi korusi. Ngikiagarete torusete. Digere digere. Na mama dad twende mpaka umesikia mama dad twende dad and that's cool. Ngikiagarete Nkia tota kwange korusi. tayo man. Because ayagotwara labda no muzi nkikiagarete yani baka kiro muntu ogote naki option yengi ya no korusi nkikiagarete atorusete. Na wachito umesikia na rudi school from 3. Nere ingi kunya kurusi akanya kunya kurwa wala kama entero mama Bono aye kwa obwete buna nabra skorusu ocho be orware. Bono my dear. Nakibwe bangete boni gakende kwebangire maybe kugora chinyanga gwachakira kwenda kliniki na indagera kikuri uri indagera ngia kero kero uri musigo notakere kuri indagera ngia boni notakere probably shopping yo mwana probably ngayigo kera yo manyana ne chianga maybe bitabu mwana biri bitakere kero ngosine mitenye bere ategere kenyumba Etato iwa. ebere itato ibarende oiboro mwana era no mutinyo ke totebe November ya this pregnancy arbe to mutinyo ka bertaro na kibwe bangete goro ya shopping yo mwana na maybe na wachire nyagitari na kyokora bera bonida Ya kawaida tu. ne changa kwa gore kende changa mama dad Echiro. Okay. Challenges nere kwa experience tebe na kisi no gari na like tebe yani guse again tonkere wa konyire mamu mino tanyare komokonya wikura ko mani buna mabonu gachwa mulito maybe kwa kabokire mapema bono turi kuboka maybe kirero ka uchokara ngachingi nichibwate getungu lero gwate tingi gweti ukoligo somehow mwibuli o complain we experience yore nto kumejo jengo korande na wa kolere wangu bokole kawaida bono nkiura te ya beske bari skali bari skuru maybe na bataraba ndataro panja sauti kwanza kwa sauti juu na advice angalia kamera. nigere kamera kwa tedi mbaya ngeu na njina inge kuba kuliza ni mjanga na wale mbacho kwa sasa ndio lakini kwa bono no ready wakanyoru mwana iskuru yako January probably sata kwa strong kidogo no ira ni skuru asoma na boni ga ora ni skuru no chukwu engage na again in relationship para watu metempo anchete mono na nite to comment yondo kero chura matendo No ante. Sawa, mbona irende narichinda rosemary chinda granchira abantu bakugereba keri gwete koria Kuna kinda aranyota gwati bese iyo korie kegwete korire ndavume omuchando no ga no ne chande bono ro ni to bono tingo mana kenda to beke labda turarengera linaki turakora so in case ngora ikerere gwa ikawa point gwete korie gento itragini yakubura ndira mama ko ndira ta mina boni ga ingi gwete kori igondira atari ko batabwati pesa ngasikia okora biashara bia igo mino barenga mu batano nayo matangi but still you can make it kwa bure wani gona ro mwana I think you've learned sawa sawa bado utafaulu abangi babere morito bande ba make it life after kwa lakini argo kuacha kwa mwana ndo tebe kawaida mwana ne baraka sauti mtoto anakuja na sahani yake gonya sae akolende na maito mwana unabona nyonere the next time pia usinere women rep gobona moyo mnana kinya sae na bwate umubangu mwana labda nero wocha kubako eno ni family ukaba strong
onyoru omwana Omurende oira ne. n'esukuru ogende n'amasomo tarimu Toche tokorigi turanyore chingaki. bono Rosemary nkitogoteiya abantu gari togoteiya abantu buna onde bwensi oratake koba support komusupport gotiga gote mama nobwate simia Okay. ya nobwate simia Mm. ngopin tore namba ya ensari onde bwensi oratake komusupport maybe nabo akomugurano n'ekyanga ky'abaana Oso amorete bwate omwana omoke cyangwa atari gotumeka. Yeah. Nje nabakonga personally nabo ngotumeka Ochirete. efe yane. you deliver Morigi tomoretere. tomoretere maybe endagira some food Nabo because- toko moini courage. yeah mama mwabo is a single mother struggling also E widow atari a single mother. actually Nagi tokoroka bono. a widow E widow aseke gusi. Obono rato inyori abatisikire saji. Mobura. moboraka igo bono onda oratake kumusupport nabo either clothes financial chibesa nabao kore kweli In fact ke muntu torari basani babiri cyangwa squeeze ya chiro nere ko babaide bo baracha. Ikomi and probably to changa si echi komi to morigeri 1500 and akore ultrasound. Amanyo mwana so that amokonya gukora shopping. So me was thinking we can start from the ultrasound if possible alafu to busingi ko no into pia kan to bwatera if we can do something to morigeri chianga. yeah To mwene for next year ko rescue ne. Kare, Anyone mwana who is interested to help your girl child tafadhali. Feel free to contact us. Thank Na you kutoka so much, Gakonya, Baba. wabere watoto they smile. yes Asante.